Yaya Kitchen. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Waneng-waneng, kayak ada suara aneh. Suara aneh apa kayaknya? Coba ke sana Waneng. Yaya bingung nih, suara apa? Oh gitu, yuk. Enak bergizi. Bener kayaknya. Jadi ada suara kalau disentuh ya. Ya udah kita coba cari yang lain lagi yuk. Ayo, baik. Lewat sana permen wangi menyegar. Iya beda ada suaranya. Waduh, iklan legend ini. Lagi ya? Nah, ini kayaknya Nano, nano, permen nano, nano. Manis asam asin, ramai rasanya. Coki-coki coklat asli, enaknya selangit. Coki-coki bikin happy. ada suaranya lagi ya. Aduh, keren. Apa lagi ya kayak? Pegang sama kakak, coba dengerin. I feel good. I knew that I would not. Bagus, keren. Yuk, lagi. Jangan dulu makan. Celak-celak, cariakan suasana, pasti Roma kelapa. Nah ini Waneng. Mana coba? Kalau dibeterin aja. Saya kasih tahu sama better Waneng. Nih, udah. Yuk. Aku dan kau suka dan kau. Aduh, kayaknya Waneng udah sakit kakinya, capek juga. Kita pulang yuk. Keburu hujan besar. Yuk. Dadah teman-teman.